E wonnerschéinen gudden Owend, hei ass Télévisioun Steesel mat der Ausgab vum éischte Mäerz 2016. Wéi gewinnt gi mer ëm dës Zäit am Joer bei d'Buerg brennen, an dëst Joer ware mer mat Pompjeeën op Steesel. Den Äschermëttwoch Fëschverkaf gehéiert mëttlerweilen zur Traditioun beim Fëscherclub La Perche Steesel. Och de President Änder Stemper ass der Usiicht, datt de Fësch muss schwammen. Op jiddwer Fall bleift bei villen Matbierger deen Dag d'Kichen kal doheem. Freeë mer eis schonn erëm op dat nächste Joer. An all éischten am Mount heescht et, de Buergermeeschter huet d'Wuert. Déi Aarbechten, déi ech d'leschte Kéier ugekënnegt hat, déi sinn amgaangen, ewéi zum Beispill d'Aarbechte vun der Post fir Glasfaser fir all Haus op der Lëtzebuerger Strooss an der Rue Kennedy zu Steesel, wou mir eis och abruecht hunn, fir eis Infrastrukturen ze erneieren. Dat ass och elo esou. Ech hat gesot, et géing nach e puer Wochen daueren, ier d'Aarbechten am Haff géingen ugoe fir d'Äerdgasverleeung. Mee dat fënnt elo schonn éischter statt, an zwar an der Woch vum 22. Mäerz ginn déi Aarbechten un. D'Aarbechten Rue de Bridel, Rue des Sangliers vun der Äerdgasverleeung, dat ass, kann och, esou wéi ugekënnegt, virun Ouschteren ofgeschloss ginn. A wat mer elo awer intensiv amgaang sinn ze maachen, dat ass d'Beschaffen un der Zukunft vun der Gemeng, d'Zukunft ze preparéieren, d'Zukunft ze organiséieren, dat ganz besonnesch fir esou schnell ewéi méiglech. d'Fäerdegstellung ze realiséieren vun eisem neien Bebauungsplang, deen op 3 Haaptpiliere berout. Dat ass virun allem emol fir hei zu Steesel an der Gemeng de ländleche Charakter ze behalen, fir net hei aus der Gemeng e Betonsblock ze maachen, keng Erweiderung vum Bauperimeter an awer och Reservatioun vu genügendem Terrain, fir dem Ëmstand Rechnung ze droen, dass d'Populatioun sech entwéckelt an dass mer ëmmer prett sinn, fir déi kommunal Infrastrukturen un d'Gegebenheeten, un d'Besoine vun der Populatioun unzepassen. An dann hu mer selbstverständlech och nach dee grouse Problem, dee mer mussen, dee mer musse léisen, dat ass dee vun eisem Recyclingzenter. De Recyclingzenter op der Mëllerefer Bréck bei der Uelzecht hu mer nëmme provisoresch autoriséiert kritt. Mir hunn elo, nodeem dass en eis Verhandlunge gescheitert si fir am Innere vum Perimeter hei Terrain ze kréie fir äis auszelagere fir de Recyclingzenter eventuell an der Industriezon opzeriichten, dat ass net gaangen. Do hu mer eng aner Iddi an duerfir kënnt och elo deemnächst de Statssekretär aus dem Ëmweltministère erof, de Camille Gira, fir him eng aner Iddi ze proposéieren, an zwar fir de Recyclingzenter zu Heeschdref um Bierg bei der Nordstrooss opzeriichten. Doduerjer, dass e bei der Nordstrooss ass, wou och nach eng nei Leitung vun der Creos ugeluecht ginn ass, dass do keng zousätzlech Nuisancen fir d'Ëmwelt entstinn. dass mer dee géinge bei d'Nordstrooss kënnten opriichten, wou e ganz ganz gutt situéiert wier par rapport zu den Usageren. Wat mer nach amgaang sinn ze maachen, dat ass e Gesamtkonzept auszeschaffen, fir e Gesamtkonzept iwwert d'Renaturatioun vun eiser Uelzecht, an zwar fir do eng ökologesch Opwäertung ze maachen, vun der Gemeng an och ganz besonnesch vum ganzen Uelzechtdall, wou mer och kënnten realiséieren, dass den Iwwerschwemmungsrisiko hei am Dall erafgesat géif ginn. Och do si mer amgaang mam Bureau d'études vun USEVAC ze schaffen, fir dat ze realiséieren a mer hunn och schonn do den Aval vun den zoustännege Ministèren, vun den zoustännege Verwaltungen, déi dat ganzt Konzept do begréissen, wat mer iwwregens och bei eiser Informatioun am Juli vun dësem Joer der Populatioun virstellen. Dat sinn elo de Moment dat, wou mer dru schaffen, wou mer drun, wou mer driwwer verhandelen a wou mer mat de Verwaltungen driwwer schwätzen, fir déi Projeten do an der Zukunft, an zwar esou schnell ewéi méiglech, ze realiséieren am Intérêt vun dem, vum, vum, vum Usager. Wéi eng Poubelle brauch ech? Wéi eng Méiglechkeete ginn et fir mengem Offall lass ze ginn? A wat ass de Käschtepunkt? Mir si fir iech op d'Gemeng nofroe gaang. Eist Reglement, wat op dem éischten éischten 2015 a Kraaft ass, fonctionnéiert nom Käschtendeckungsprinzip, dat heescht no der Reegel vum Pollueur-payeur. De System, dee baséiert op enger wéchentlecher Entleerung, woubäi de Präis sech rechent no der Literzuel vun der groer Poubelle. Dat ass e System, dee mer zwar och schonn an der Vergaangenheet haten, deen awer an Zesummenaarbecht vun der Madame Labidi, eis Ëmweltberoderin, an de Schäfferot weider perfektionéiert ginn ass. Wat grouss, déi grouss Neierung, déi derbäi komm ass, dass méi Recyclage kann iwwert de Wee vu faarwege Poubellë gemat ginn, déi och dee Moment gratis sinn, dat heescht si sinn direkt inclus am Präis vun der groer Poubelle. Dat Ganzt ass geduecht fir d'Reduzéierung vun der Quantitéit vum Restmüll op e Maximum erauszedrécken, wat natierlech och fir d'Gemeng, dee Moment och jo fir d'Leit, de Präis dréckt, well an der Verbrennungsanlag sinn et déi doten Tonnagen, déi am deierste kaschten. De Wiessel op méi eng kleng Poubelle huet natierlech zur Konsequenz gehat, dass och an der Rechnung vun de Leit dat sech bemierkbar gemat huet. Mir hunn. ongeféier d'lescht Joer eng 1.000 Poubellë gewiesselt. Déi faarweg Poubellen, do hu mer d'Panoplie hu mer och erweidert. Dat wëll soen, mir hu Pabeier a Kartrongspoubellen, déi blo, 120 an 240 Liter, dann och fir d'Glas bronger, 40, 80 an 120 Liter, gringer fir de Grasschnëtt, 120 an 240 Liter, wéi gesot alles inclus am Präis vun der groer Poubelle mat dran. Fir Leit, déi emol méi, emol eng Kéier méi hunn an an deem Moment e Problem hunn, dass déi gro Poubelle net méi grad zougeet, net méi grad grouss genuch ass, hu mer awer och zousätzlech nach giel Säck, déi mer an der Receptioun hei op der Gemeng verkafen a wou d'Leit déi däerfen nieft déi gro Poubelle erausstellen a wat dann dee Moment matgeholl gëtt. Déi kaschte 4 Euro d'Stéck. Vun dësem Joer un hu mer och e gréngen Autocollant, deen d'Leit mussen op hiren Deckel vun der groer Poubelle pechen. Ech wëll och drop hiweisen, dass souwuel den Deckel ëmmer muss zougoen, dat ass jo de Prinzip, dass d'Leit sollen déi op déi Poubelle wiesselen, op déi klengst méiglechst vun der groer, wat dee Moment och de Präis natierlech dréckt. Da wëll ech awer och op déi blo Tuten hiweise vun der Valorlux, déi net méi ewechzedenke sinn am System. Fir nach eng Kéier drop hinzeweisen, de Site vu valorlux.lu ass ganz interessant, fir nach eng Kéier do sech ze renseignéieren, wat alles an déi blo Tut kënnt. Op der anerer Säit, mir hunn awer och Broschüren op der Gemeng leien, wou dat genau erkläert ass. Da wëll ech awer och nach eng Kéier hiweisen op déi verschidde Kollekten, déi mer hunn. Mir hunn eng Kéier eng Collecte sur demande, dat sinn déi verschidde Saachen, déi kënnen am Recyclingzenter geholl ginn, wou et awer fir d'Leit méi schwéier ass, selwer déi Saachen do ze deposéieren, sief et, dass se ze grouss sinn, ze schwéier oder dass d'Leit keng Méiglechkeet hunn, et selwer dohinner ze bréngen. Do kënnt d'Gemeng eemol am Mount op Rendez-vous, kënnt dat sichen. D'Leit melle sech am Populatiounsbüro un. An dee Moment gi mer dat, eemol am Mount gi mer dat bei d'Leit heem sichen. D'Käschten dovunner si 25 Euro pro Enlèvement, wat herno op der Rechnung vun deenen trimestrielle Rechnungen dropgeschriwwe gëtt. Dann hu mer och nach Frigoen, Tiefkühler an esou weider. Wéinst dem Freon komme mer déi och am Kader vun der Collecte sur demande sichen. Eng aner Holsammlung ass dann déi vum Sperrmüll, 4 Mol am Joer, och op Grond vun der Umeldung op der Gemeng. Mir kommen déi dann sichen. Déi Saachen, déi ginn dann Och herno iwwert déi trimestriell Rechnung gëtt dat verrechent. 25 Euro pro Meter Kibb ass do de Präis. Fir déi méi kleng Saache vu Sperrmüll ass awer och eng Neierung am Recyclingzenter. Mir hunn e Container, deen extra geduecht ass fir déi méi kleng Quantitéiten. Do schwätze mer vun engem hallwe Meter Kibb. Mir froen och do 10 Euro do derfir pro hallwe Meter Kibb. An d'Leit kënne sech do presentéiere mat hirer Käertchen aus dem Recyclingzenter. Se ginn op eng Lëscht geschriwwen. Och dat gëtt dann herno op déi trimestriell Rechnung mat drop gesat. Ech wëll awer och nach soen, dass mer extra Containeren hunn, souwuel fir Residencen wéi fir Betriber, där groer fir de Restmüll an awer och där faarweger fir Pabeier a Glas, kënnen se dee Moment hei bei eis bestellen. Voilà, hei hu mer dann déi verschidde schwaarz oder gro Poubellen, wéi mer et ëmmer nennen, fir de Reschtmüll, ugefaange bei eisem gréisste Modell, 240 Liter. Et ginn ëmmer, deeër sinn ëmmer manner am Gebrauch, nach vläicht fir d'Industrien oder mol méi grouss Stéit. Dann 120 Liter, wou ëmmer gesot gëtt, wat fréier eng normal Poubelle war, déi awer elo erweidert ginn ass hei duerch 80 Liter, 60 Liter an och nach 40 Liter. Dir gesitt, vu bausse sinn déi dote Modelle praktesch alleguerten d'selwecht. Den eenzegen Ënnerscheed ass, hei bannendran ass de Buedem all Kéiers gehuewen. Dann hu mer hei déi brong Poubelle fir d'Glas, ugefaange bei 40 Liter, e Modell mat Riedercher, déi een esou ka rullen. Dann 80 Liter, 120 Liter. Dann hei déi blo Poubellen, 120 an 240 Liter. Den Enlèvement ass grad ewéi hei bei deene bronge Poubellen eemol am Mount. Dann hei bei deene grénge Poubellen hu mer 120 an 240 Liter. Déi ginn am Prinzip eemol an der Woch eidel gemat. A priori sinn déi geduecht fir de Grünschnitt, dat heescht de Wuess, dee gefouert gëtt op d'Biogasanlag. A mir hunn eng zweet Kollekt, och Heckeschnëtt genannt, mëttwoches. Déi Leit, déi dann esou eng hunn, déi kënnen déi och mëttwoches am Kader vum Heckeschnëtt profitéieren. Et ass awer net obligatoresch, fir déi Poubelle fir den Heckeschnëtt mussen ze hunn. Do kann een och aner Backen, Faltsäck oder iergendwéi Behälter, déi een zur Verfügung huet, duerfir benotzen. Am Laf vun de Joren huet d'Gemeng Steesel sou munch Gedenkstätte aus dem Zweete Weltkrich besicht. Mir hunn e flotte Beitrag an eisem Archiv fonnt aus dem Joer 2012. Gi mer lo nach eemol d'Maginot-Linn besichen. Kee Mënsch méi eppes. Um Hackerbierg op franséischem Terrain no der däitscher Grenz befënnt sech de gewaltege Ris mat sengen 19 Kasematten a Kampfplazen mëtten an der Landschaft verstoppt. 10 Kilometer ënnerierdesch Gäng Virgesinn fir eng Besatzung vun 1.000 Zaldoten, war Hackenberg déi gréisste Befestigungsanlag vun der Maginot-Linn. Eng elektresch Bunn huet d'Verbindung tëschent deenen eenzele Bléck garantéiert. An esou huet sech dann eng Ekipp vu 36 Leit op déi gutt 90 Minutte Rees an de Vierherrenwald gemaach, fir d'Wierk Hackenberg ze besichen. Organiséiert vum Steeseler Schäfferot an dem Comité du Souvenir. D'Festungslinn soll déi franséisch Grenzen nom Éischte Weltkrich schützen an d'Sécherheet vu Frankräich erhalen. Den Numm krut se vum deemolege Krichsminister André Maginot, deen dem Parlament de Projet virgedroen huet. Hakenberg. 1.800 Aarbechter hunn am Joer 1930 ugefaange mam Bau vun 19 esougenannte Kampfbléck an 10 Kilometer Stollen, déi zum Deel befuerbar waren. Dëst wor eng Aarbecht, déi 4 Joer beansprocht huet. Vun 1934 bis 36 gouf d'Bannenariichtung fäerdeggestallt. No 6 Joer war d'Wierk Hackenberg asazbereet. Bis zu 3 Méint konnten hei 1.000 Zaldote liewen a schaffen an dëser ënnerierdescher Stad. déi hire Stroum selwer produzéiert huet, hir Loft selwer gefiltert huet an och soss ganz autonom funktionéiert huet. Ee wierklecht technescht Meeschterwierk vun där Zäit. Nom Abroch vum Zweete Weltkrich huet d'Wierk weider keng aktiv Roll gespillt. D'Anlag gouf 1944 vun der däitscher Fabréck Glöckner-Humboldt besat an déi däitsch Rüstungsfirma war esou bommesécher. 1944 koum et zu méi oder wéiniger schwéiere Gefechter ronderëm de Block 8 vun der Anlag, tëschent der US Army ënner dem Generol Patton an enger Eenheet vun der däitscher Arméi. D'Televisioun Steesel hat déi grouss Éier den David Goldschläg am Kultursall zu Steesel ze begéinen. Hei nach e klenge Matschnëtt vun enger ganz grousser Show. Ech begréissen iech émol ganz häerzlech hei zu Steesel an et ass jo vill geschitt an deene leschte Méint, dofir meng Fro ass ganz einfach, Wéi geet et iech? Déi lescht Méint waren effektiv zimmlech haart. Mir hunn ganz vill matgemaach mam Viola an et mécht de Moment ganz vill Progrèsen. wat mer erlaabt positiv ze bleiwen a weider ze kämpfen, weider ze schaffen a weiderhin op der Bün ze stoen. Villmools Merci, mir freeën eis op d'Show. Dir kennt iech besser aus. Oh, dir hat schon eppes zesummen. Ok, gutt. Ah, nice. Merci fir d'Info. Sou, scary. Also, haalt iech esou, dat jidderee iech gutt gesäit. Laurent, Gilbert, dir kënnt gutt fress. Vrun 10 ass alles an der Rei. Ass et zolidd? Excellent. Sou, mäin Challenge wäert et haut den Owend sinn, innerhalb vu 5 Sekonne mech aus enger Fessel ze befreien. Déi de Gilbert an de Laurent wäerte gläich hei improviséieren. Mir fänken einfach un, andeems mer lénks e Knuet iwwer mäi lénkst Handgelenk maachen. En einfache Knuet. Voilà. Fir dat et och e richtege Knuet ass, Laurent, musse mer d'Extremitéite wiessele mam Gilbert. Ah, hie kennt sech tatsächlech besser aus. Sou, Dir kënnt zéien, Dir kënnt jidderengem weisen, dat alles zolidd ass, d'Handgelenk, d'Hand selwer, d'Seel. Ok, ech appréciéieren den Enthusiasmus, mee 't ass nach ëmmer eng richteg Hand, ok? Sou, elo gi mer hannert mäi Réck. Mir strécken déi riets u, mee wéi gesot, gi mer hannert mäi Réck, fir dat Ganzt méi schwéier ze maachen. An wann ech esou flexibel wier wéi dat do, wär ech haut net hei. Merci. Sou, Dir kënnt einfach ënnen an uewen d'Zeel huelen. Gudde festen duebele Knuet, wann schléift. Gutt fest zéien, allen zwee. Nach méi fest. Ja, genau, genau, genau. Nach e Knuet, nach e Knuet. Dat do war elo een. Elo flüsteren se och nach. Sidd Der zefridden domat? Alles ok? Jo? Gutt. Laurent och zefridden? Excellent. Da gi mer nach erof, fir dat Ganzt ënnersichen ze loossen. Wéi ass Ären Numm, Madame? Caroline. Kënnt Der wann ech géif et ënnersichen? Ass alles stramm? Ass alles fest? Wéi ass mam Seel? Och, ok, gutt. Merci villmools, Caroline. Mir hunn also elo etabléiert, dat alles stramm a fest ass, inklusiv d'Seel. Meng Aufgab wäert et sinn, wéi gesot, innerhalb vu 5 Sekonne mech heirauser ze befreien. A fir dat och kee gesäit, wéi dat fonctionnéiert, brauch ech eng Jeansjackett. Merci, Gilbert. Een, deen oppasst. Nee, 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 nee. Dir stellt iech jiddwereen op eng Säit. Dir gitt dem Laurent eng Schëller, Gilbert, eng Schëller. Dir halt déi aner Schëller. Komm, ech hëllefen iech. Esou. An hei, déi Schëller. Voilà. Nee, de richtege Wee. Do, do. Voilà. Ech kucken nach, éier mer ufänken. Ech wëll just kucken, ob se et gutt maachen. Sou. Nee, hal se riicht, hal se riicht, hal se riicht, Laurent, Gilbert. Yes. Perfect. Nee, d'Schëller, d'Schëller, Laurent. Voilà, gutt, yes! Deen hat mol blond Hoer. Sou Caroline, kënnt der nach just kucken, ob alles sou ass wéi et ass? Alles gutt, zolidd? A si rappt, yes! Alles gutt? Dir wësst et nach net. Ass ok? Gutt, merci. Sou, Laurent Gilbert, hei ass alles an der Rei. Dir kënnt, wann der wëllt, nach en zousätzleche Knuet knieden, dat ass Iech iwwerlooss. Yes, allez, nach een, ok. Amuséiert iech gutt. Ech weess net, ob et laang genuch ass. Alles gutt? Perfekt, excellent. Sou, da gi mer hannendrun. Et ass elo etabléiert, dat d'Knéip gutt zolidd sinn. D'Caroline huet et bestätegt, de Laurent huet nach e Knuet dobäi gemaach. Déi zweet Theorie, déi déi meescht Leit hunn, ass, datt ech iergendwelch schaarf Géigestänn dobäi hunn, Cutter, Schéier, Messer, soss iergendeppes. Laurent, fir déi Theorie aus dem Raum geet ze kommen, ech hat Schéier, an du kanns eng Kéier hei ënnersichen, Gilles, ob alles ok ass. Jo, nach alles wéi et soll sinn? Yes, da, nee, ech ginn net drun. Komm, mir ginn e bësse rëm méi an d'Mëtt, hei ass d'Mëtt, Jongen. Sou, lo hunn ech eng kleng Schwieregkeet, meng Hänn sinn nämlech elo viru menger Broscht an net méi hannert mengem Réck. Dat heescht, ech wäert mech elo e bëssen ëmdréinen. Ech hoffen, et ass ok fir iech. An den Challenge war 5 Sekonnen, ass dat richteg? Mir maachen de Col just e bësse méi no hanne, voilà, gutt, sou wéi an den achtzeger Joren. Sou, sidd der alleguerte prett? 5 Sekonnen, Gilbert, Laurent, mir leeë lass. Eent, zwee, dräi, véier, fënnef, 6, 7, 8, bon, deet mer leed, ech komm net eraus, mee dofir gesinn ech awer cool aus. Aha, aha, eng gutt Idee, eng gutt Idee. Mir musse matmaachen, weidermaachen an de Laurent seet, mir kricht d'Schéier zréck. Ma dat ass eng gutt Idee. Mir hunn elo zwou Méiglechkeeten, Laurent, mir kënnen entweder d'Seel zerschneiden oder mir kënnen d'Jackett zerschneiden. Wat solle mer vun deenen zwee maachen? Einfach opmaachen. Ok, da maache mer et effektiv op den almoudesche Wee. Mir fänke mam Knuet Nummer eent u fir de Gilbert. Knuet Nummer eent, Knuet Nummer zwee, ja, Knuet Nummer 3 an de Knuet Nummer 4 fir de Laurent. Léif Dammen und Hären, mir ginn deenen zwee Assistenten e risen Applaus fir de Gilbert, merci villmools, an fir de Laurent, merci och. Jo, ganz fein, merci, merci. Dat war eis Emissioun vum éischte Mäerz 2016 a mir gesinn eis erëm an zwou Wochen. Ech soen iech elo scho Merci fir d'Nokucken a bis geschwënn.